Es que ellos van a hacer allá de que estaba bien seco. ¿Quieren un jugo? Papi, eso quema, papi. Eso quema, mijo. Eso quema. Ahora sí. Recordando sus viejos tiempos. Eso quema. Haciendo juego para abrir. Déjalo. Déjalo, que no lo va a tocar. No. La pizza no. Mire, aquí ve. Así, mire. Vamos a calentar las manitas, venga. Qué rico. Uy, sí. Mucho humo, papá. No, ya se fue el humo. Ahora. Mira todo le digo. Venga, aquí ve. Va a quedar humado como quedaste tú con la carne Mira, asada. está rico. Aquí ve. Una mano. La gran vida. Ahora sí. Para acá está bueno todo. Asume. Cuidado que se quema. Ya hicimos otro juego. Ven, papi, ven. Sopla. Va a ser un sacrificio echando un huevo afuera adentro. La piñata. No dulce, ya nomás. Pues mi gente, aquí vamos ahora a quebrar la piñata. Iba a romper la piñata. Excuse me. Don't go any day. Take the switch. It's over there. Y nada, ahí está la piñatita que es estilo Easter, porque es un conejito. La piñata es una conejita. Dale, pues. Ahí está, así. Él es el puro cumpleañero. Cumpleaños, está cuidando de mí. Oye, oye. Él cumplió 2 hoy y Cristian cumplió 2. Come on, Christian. I can't see. Yeah, guys, back guys. I got a trophy. ¡Atrás! ¡Ahí, dale! ¡Vas a soltar palo! ¡Ahí, dale!
Vamos, Luis. Dale, Yuji. Vete a avanzar, Yuji. Dale, papá, súbelo. Dale, Yuji. Dale, papá. Ya vas a Yuji, préndete, Yuji. Ya, mi amor. Ya, papá. Ya no más. Dale, Luis. Fuerza. Dale, brinca. Dale, sígalo, sígalo. Quítese que le va a pegar. Brinca, pues. Ayer es izquierdo, tuyo. Sí, cuidado, que si la No, yo estoy cuidando que Estuvieron bien. They're trolling you! They're trolling you! Ya. Get down! Y ahí están rompiendo la piñata. ¡Arriba, Kaylee! ¡Ahí dale! ¡Ahí dale, Kaylee! ¡Bájalo, pues, bájalo! ¡Atrás, Kaylee! ¡Atrás, Kaylee! ¡Vamos allá, Kaylee! ¡Atrás, Kaylee! ¡Dale, Kaylee! ¡Ahí dale, Kaylee! Quítese, niño. ¡Dale, duro! ¡Dale! ¡Cuidado! ¡Dale! Ya estuvo, Gael, ya. ¡Cuidado, el palo! Ahí va. Cuidado, no se arrimen, niños. Ahora que pase una mamá grande como... Vaya. Allá está la Sé que Dale duro. Duro, mía. Duro.
Pues sí, esa es la hija de mi amigo. La Jackie. No, eso es un prima. Es hija de la hermana de la mujer. Y le estaba diciendo a Robert que es la hermana de Ética.